Ahellil wis 125, asefru n walluy, yeqqar: Wid yettkalen ɣef Umeɣlal cban adrar n Siyun. Ur ittemderkal ara, ireṣṣa i dayem. Akken i s-d-zzin idurar n Yirucalim, i yettɛassa Umeɣlal ɣef wegdud-is, si tura i dayem. Ala, leḥkem amcum ur ittselliṭ ara ɣef tmurt n iḥeqqiyen, iwakken iḥeqqiyen ur ggaren ara ifassen-nsen di lbaṭel. Ay Ameɣlal, xdem leḥsan i wid yelhan, i yesɛan ul yeṣfan. Ma d wid i d-iwwin iberdan iɛewjen, ad ten-issenger Umeɣlal. Nutni d wid ixeddmen lbaṭel. Lehna ad tili ɣef Isṛayil. Amin, amin, amin.